Dyma chi y llun eang felly o'r rhagbrawf rhif 9 y diwetha. 48 o fechgyn yn yr adran iau yn herio ei gilydd I weld pwy fydd ymysg y deunaw I fynd ymlaen i'r adran, i'r ffeinal nes ymlaen yn y dydd. Dipyn o edrych ymlaen felly, y bechgyn sydd yn cystadlu y tro yma ar y llwyfan. Mae chwech ola ydi Ben Hanmer, Tiwdor Roderick, Aled Evans, Dafydd Llywelyn Evans, Daf Roberts, a fyny fynd ar y chwech, y bachgen 15 oed o Senny Bridge, Philip Price. Dipyn o beth iddo fo a fydd o'n cofio y diwrnod yma yn hir iawn dwi'n siŵr. Edrychwn ni ymlaen I weld o dros y blynyddoedd nesaf yn ymddangos ar y llwyfan yma yn cynyddu I allu. Tiwdor Roderick y fan hyn ar stondin 2 yn mynd yn hamddenol braf o rownd yr oen yma i'r ochr ola. Un oen dybyca ar ôl genno fo. Daf Roberts di hwn ar 5. Daf mae'n cnifio lot o ddefed o gwmpas Ceredigion na. Dwi wedi gweld lluniau diri ono fo'r Facebook mewn gwahanol geiau a gwahanol trailers yn cnifio drwy gydol yr he. Dyna ni, ac mae'r bechgyn yma wrth gwrs felly wedi bod yn cneifio. Da ni'n edrych rwan ar ganol mis Gorffennaf wedi dechrau mis Mai, mae'n debyg. Felly wedi cael llawer iawn o brofiad yn barod eleni. Dyma ni, Tiwdor Roderick fan hyn ar stondin 2 yn bwyllog ac yn ofalus yn gwneud siŵr bod y gwlan a'n daclus oddi ar I oen. Y diwetha'n dod allan iddo fo rwan y trydydd oen. Ei bartner o yn y gorlan yn dal yr oen yn barod. Ar 3 wedyn, Aled Evans yn cael ei drydydd oen allan. Tra bod ar un Ben Hanmer, diaw, mae hwn yn mynd I fod yn agos i'r o'n byw. Ie, mae wedi cael oen neis, mae hwnna'n grwn fel afel, dydy. Mae dipyn haws os yna dipyn o gig ar yr oen. Mae'r grib yn gorwedd yn fwy gwastad, llai o hael dori a popeth mor hwylus wedyn. Dyna chdi, ysdi be, mae'n mynd I fod yn eitha diddorol I weld pwy sydd yn gorffen gyntaf yn fan hyn. Oes yna un arall ar ôl ar stondin rhif 4 gan Dafydd Llywelyn Evans. Oes, a wedyn fwy mewn, felly mae'n eitha cyfartal ar hyn o bryd lle mae pawb arall at y ddau yma ar stondin 1, 2 a 3 ohonyn nhw'n agos iawn at ei gilydd o dyd y gwir. Aled Evans ar pryd dwi'n meddwl sy'n bell ymlaen wrth i ni gael golwg ar Daf Roberts. Diynte ddim yn bell iawn ar ôl os wneith yr oen eistedd yn llonydd am eiliad iddo. Bydd o'm yn hir os geith o lonydd. Na, yn ollol. Felly dyma'r cwestiwn rwan, ac mae o'n dipyn o gwestiwn. Mae'n agos iawn y fan hyn o ran y 6 cystadleuedd yn y rhagfrawf dwytha. Mae pwy tybed fydd yn mynd â hi yn gorffen cnifio yn gyntaf I 3 oen oedd yn y gorlan. A mae Aled Evans wedi cael oen gwell I orffen. Mae'r dyn yn y gorlan wedi gwneud ei waith yn ffantastig. Wedi cadw'r olau I ddiwedd a mae'n dod lawr dros yr ysgwydd flaen. Dwi'n meddwl mae fo sy'n bella ymlaen. A mae Ben Hanmer allan o'n golwg neu ar un yn dyn wrth ei sowdl. Dyma fo ar y chwith fan hyn. Ben Hanmer felly ar stondin 1, Tiwdor Roderick ar 2, ond da ni'n amau mae Aled Evans allan o golwg ni efallai mae fo di hwn. Dyma fo Aled Evans, hwn ydi o'r pryd, dwi'n meddwl, un flic rownd y gymffon a gwasgu'r botwm coch a mod I gorffen gynta. Rhagorol felly, rhagbrawf rhif 9, Aled Evans y cyntaf I orffen yn rhagbrawf diwetha'r dydd ar gyfer yr adran iau.